me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Yo. Junior King uit Den Haag freestyle. Yes, sir, R.I.P. This is visualizer. Yo, my bro. Junior King R.I.P. Man, praat die man. Yes, son. Hey, okay. Kom ek vertel jou gou 'n storie van 'n lady wat uit Den Haag bly. Hy was altyd distant, no mentality was different. Never even met his sisters, fokke jippie KJ. Hy was groot gemaakt met the budget. Hy en al hom cousins, I always looked at my uncles wishing that I had a brother. So I... Dat kan jou sisters gesien het die groot geword met 'n budget. Ik heb mijn onkels gekeken toen wens ik kan een broer eten. Yes, mijn bro. Mijn onkels gekeken wens ik kan een broer eten. Reality was different, never even met his sisters, fokke jippie KJ. Hy was groot gemaakt met the budget. Hy en al hom cousins, I always looked at my uncles wishing that I had a brother. So I always felt alone, even though I got others. Plus ek kon nou nog die tannie wat twee spanne gespan het. Sy was skaars, pat en stoelig elke cent in die wallet. By die tyd wat sy join toe kom, is ek diep in 'n slumber, but dis okay, sy het gegrind. Sacrifices. Yes, hy sê, amper so ek nooit sy, hy nooit hy sy tannie gesien nie. Sy net geweek gegrind. As sy by so kom het, dan slaap hy al. Ek kon nou nog die tannie wat twee spanne gespan het. Sy was skaars, pat en stoelig elke cent in die wallet. By die tyd wat sy join toe kom, is ek diep in 'n slumber, but dis okay, sy het gegrind. Sacrifices in time, alles wat sy vir my gedoen het, is a blessing in disguise. Ek was kakarm, but dit nooit so gevoel nie. Ek was in die ghetto en almal het die kroon. Ouens skarrel elke dag, die hoek is vol, ouens stoot die. Yes, ik was arm, maar ik heb het zo gevoel. Mensen in de ghetto was arm, staan op je hoeken. Niks motivate voor hulle, niks zie. Jullie moeten luisteren wat die man praat, die man. Yes, bro. Yo, dit is net die visualizer, dus dit is die hele song. Die hele song is op zijn music, zijn topic, Junior King topic, dit is die visualizer op zijn channel. Yes. Dit is a blessing in disguise. Ek was kakarm, but dit nooit so gevoel nie. Ek was in die ghetto en almal het die kroon. Ouens skarrel elke dag, die hoek is vol, ouens stoot die, tyd die. Pas vir al my vriende, like my laaste naam is Brady. Ek is moeg gesien om my familie sukkel. Promises van 1996, los ek al het in die middel, ek is moeg. Wacht. Hij zei ik is moe om te zien mijn familie struggle of sukkel. Stoot die, tyd die. Pas vir al my vriende, like my laaste naam is Brady. Ek is moeg gesien om my familie sukkel. Promises van 1996, los ek al het in die middel, ek is moeg van die bloody fucking system. Indoctrinating 9 to 5 jobs and pushing it on the children, ek is moeg na jou. Moeg van alles, moeg van al die pictures in die mall en die autographs. Kyk, you don't get me just fucking wrong, I enjoy the craft. It's just the judgment I don't like just because I dance, okay? He was... Oh my god. 1996, los ek al het in die middel, ek is moeg van die bloody fucking system. Indoctrinating 9 to 5 jobs and pushing it on the children, ek is moeg na jou. Moeg van alles, moeg van al die pictures in die mall en die autographs. Kyk, you don't get me just fucking wrong, I enjoy the craft. It's just the judgment I don't like just because I dance, okay? He was bullied in high school, primary burns. It's no wonder he's insecure, he's just trying to learn and now he sees... Man zei was gebullied in high school. Die insecurities van is net te dansen, waar aan die hele song nog heel luister. Niks poëzie, niet die song luister, niks poëzie. Kijk hoe hij zo wordt, hij moet middag slapen. Hey, okay. Kom ek vertel jou gou 'n storie van 'n lady wat uit Den Haag bly. Hy was altyd distant, no mentality was different, never even met his sisters, fokke jippie KJ.
Hij was groot gemaakt met de budget. Hij en al hom cousins, I always looked at my uncles wishing that I had a brother. So I always felt alone, even though I got others. Plus ek kon nou nog die tannie wat twee spanne gespan het. Sy was skaars, pat en stoelig elke cent in die wallet. By die tyd wat sy join toe kom, is ek diep in 'n slumber, but dis okay, sy het gegrind. Sacrifices in time, alles wat sy vir my gedoen het, is a blessing in disguise. Ek was kakarm, but dit nooit so gevoel nie. Ek was in die ghetto en almal het die kroon. Die ouens skarrel elke dag, die hoek is vol. Ouens stoot die, tyd die. Pas vir al my vriende, lyk my laaste naam is Brady. Ek is moeg gesien om my familie sukkel. Promises van 1996, los ek al het in die middel. Ek is moeg van die bloody fucking system. Indoctrinating 9 to 5 jobs and pushing it on the children. Ek is moeg na jou. Moeg van alles, moeg van al die pictures in die mall en die autographs. Kykie, don't get me just fucking wrong, I enjoy the craft. It's just the judgment I don't like just because I dance, okay? He was bullied in high school, primary burns. It's no wonder he's insecure, he's just trying to learn and now he sees. Kykie, ek gaan doen een veel luister, wat die saakie man. Ja, denk nou veel luister. Hy, maar wat er gesê? Amzo, hy soek meerder. Hulle stoot net 9 to 5 jobs op die kinders. Hulle stoot net 9 to 5 jobs op die kinders. Hy is moe van hy is ook meerder, hy praat saam. Amzo, ek praat saam mense nie. Wat kan ons doen om money te maak man? Dan my tricks te breek. Nee, die mense verstaan nie. Hulle kop gaan net een rigting. Ek gaan nie my kop gaan ander kant toe. Maar ons luister 'n song weer oor replay. Jy gaan nie nou wifi kry nie, maar ek probeer die song weer oorluister vir die laaste keer van nou reg. Gaan ek lyn. Hey, okay. Kom ek vertel jou gou 'n storie van 'n lady wat in Uitenaag bly. Hy was altyd distant, hom mentality was different. Never even met his sisters, fokke jippie KJ. Hy was groot gemaakt met the budget. Hy en al hom cousins, I always looked at my uncles wishing that I had a brother. So I always felt alone, even though I got others. Plus ek kon nou nog die tannie wat twee spanne gespan het. Sy was skaars, pat en stoelig elke cent in die wallet. By die tyd wat sy join toe kom, is ek diep in 'n slumber, but dis okay, sy het gegrind. Sacrifices in time, alles wat sy vir my gedoen het, is a blessing in disguise. Ek was kakarm, but dit nooit so gevoel nie. Ek was in die ghetto en almal het die kroon. Die ouens skarrel elke dag, die hoek is vol. Ouens stoot die, tyd die. Pas vir al my vriende, lyk my laaste naam is Brady. Ek is moeg gesien om my familie sukkel. Promises van 1996, los ek al het in die middel. Ek is moeg van die bloody fucking system. Indoctrinating 9 to 5 jobs and pushing it on the children. Ek is moeg na jou. Moeg van alles, moeg van al die pictures in die mall en die autographs. Kykie, don't get me just fucking wrong, I enjoy the craft. It's just the judgment I don't like just because I dance, okay? He was bullied in high school, primary burns. It's no wonder he's insecure, he's just trying to learn and now he sees. Full mafia, full mafia. Help me! Help me!